Le hi vawisun tarik 18, Thawleni a nih a. Hi tuhin dar 2 vel a ni ta a. A bik takin hi Saron PCI building group hai vawisun hin Haflong panin kan hang suok mek a. Hi vawisun chu Thangsuo puon kan chawi a, iemani tawk chu chu tlawmngaihai insiktirna nei dingin tuhin kan hang suok mek a nih. Hi tu khan tel ei zuk thun zo phawt a, tuhin hang suok nawk kan ta. Hi a bikin vawisuna fetuhai po, Pi Lizzy, Pu Lalrameng, Nunghak Daringmawi le chun Upa Lalramsan, hi po hi kan fe a nih. Le tuhin kan hang suok nawk ding an ta. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, never shut from the top. We're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Hi vawisun Group B hai, Building Group B hai kan hang inthawk a, Muolhoi pan dingin. Hi Pi Lizzy le Nunghak Daringmawi. Chun, chun, hi kan leader kan sawng em em, voi ti khom kan sawng, kan sawng a nih. As the hours pass, we're gonna do it all. Tuhin N. Laikul phak hma flyover kan hei lut chie a nih. Hi flyover hi an la siem ding a sawt naw a. An hoi a, lam khom a ṭha a. Shortcut deuin tuhin chu ei tlung an ta. Hi hma laia minute 30-a ei hraw kha tuhin chu minute 10 vel chau ei hraw an ta. Tawi tiin ei tlung thei an ta. Khawmuol khom an hoi a, nisa khom tuhin a tla ṭep ta a. Tuhin dar 3 le ti a lo ni nawk ta. Kan tlung le kan hung kirna chu dar 9 vel a hung inring phak ding an ta. Tuhin Jatinga kan hang tlung a. Fak lei nei kan ta, kan fak zo a, kan suok nawk ding tuhin. Hi tu taka kan umna hmun hi, hi lai Jatinga auto stand-a kan um a nih tuhin. Hi hi vawisuna fe po mi panga kan ni a. Tuhin fak le zuk nei kan ta, kan fak zo a, kan suok nawk ding a nih. Tu tak hin a la bit a. Kan fakna ding hi a la ruk naw leiin kan la nghak met a nih tuhin. Khi laia ei hang hmu khi Jatinga PCI biekin a nih, khi lai hmun khi. Tuhin fak kan hei zo a. Hun veng tieng kan hei fe hmasak phawt ding a nih, chu zo a. Step by step in hma kan hei lak pei ding ni raw se. Lo hang en pei tiu a. Khawm ei ruolnu pakhat la bak. Tieng tawka hin ro. Ko tin kong dieng. Tuya. Kan be kei khom pui ka zak zel a ni. Kan phur tawl hle ni vawisun chu. Zak zel ro ti ke ri nama. Sungpizang. Hi lai hi Muolhoi Hun veng kan pet lut ding a nih. Sungpizang lama inthawkin. Ei phone ta naw. Ei ṭawng le khawm ei sawt. Sawt bek bek ta naw. Lawk lawk. Tu khan kan chuk tlung chie. Khu Sarona PCI a bik takin biekin nikum November khan chun a ni a. Tu kum kum khat chun hang bawl a, a hnuoi taka mi hall dinga mi a floor kha chu slab kan sung ta. Tuhin a chung tienga mi ding hi slab kan hang sung ṭan tum a. Chu a ding chun Pathien rama mi tlawmngai ei ṭhuoituhai le ei inel deu deuhai, ring deu deuhai pan ei tiu ti kha program kan siem a. Mi iemani zat chu Mahur room sung khaw dang dang khawm kan pan a. Khang khan kohranin tlawmngaiin Thangsuopuon intiemna kan nei a. Building a ding kha Thangsuopuon kan hung pek hai kha mi kan van siltir a. Chu kan insiltir chun, vawisun keini khawmin, ei pastor pa khawm hang pan ei ta, hang insiltir ei ta, ama khawm ei biekin bawlna nuom zat zat ṭha ti dan dan ama khawmin mi hung thaw hlawm pek ve sien la kan ta maw pu, chu chu kan hung san tak a ni a, mi dang dang hai khawm chu hang pan ding kan ta, chu chu kan hung san tak, kan hril nel raw se. Tuta malsawmna ei zuk tawng hung keini khawmin kan lawm tak tak a, kohran khawm lawmthu, Mate khawm la hung hril pei ei ta, ei upa dang ei pastor hai khawmin. Chu khel tieng hi malsawm kin. Nutling i ni ti hi ka ngaituona hung lut a, kha hma rengin ka lo hriet che a, i pa hai i hung enkawl dan le hma i hung lak dan hai reng reng kha ka lo hriet le, i pasal le i hnam khawsak dan le kohran rama in rawngbawl dan hai Pathienin malsawmna tam takin la vur pei a ti che a. Hmun danga khawm ni sien la, Hi ei rawngbawlna hai Pathienin hma tieng pei khawm hi neka lina, hmun dang danga khawm ni sien la, rawngbawlna khawm Lalpan la pe pei ti che a. Vawizana ei rawngbawlna kan chu a bik takin PCI Saron building chanpuol a dinga ei hang pek hi ropui kan ti tak zet a. Pathienin hi insung le i nau le tehai, i pasal khawm nang khawm ni sien la, damna le hriselna, malsawmna taksa le thlarauva Lalpan a thar takin ruoi pei sien la che ti chu malsawmna ei hang che ni raw se. Ṭawngṭaina nei ka ti. Lalpa.